Hello everyone, hola a todos, hola a todes. Vamos a aprender el náhuatl del sur de Jalisco. We will be learning Southern Jalisco náhuatl. Nimixchicawa. Repeat after me. Nimixchicawa. Nimixchicawa. Ni mich chica wa. Esto significa hola, yo te saludo. This means hello, I greet you. Hola, hello, yo te saludo. El idioma también se conoce como mexicano. The language is also known as mexicano. Nimixchicawa. Let's pronounce it. Vamos a pronunciarlo. Ni, mi, mi, mi. Como el viento, esta H, mi. Like the wind, mi, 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 mi. Chi, chi. Como en la palabra chapulín, la CH, la che, con una I, chi. Like in the word chapter, right? But with an E sound, chi, chi. Ka, ka, ka. Like a hard C. K sound, like in the word kite, but with an A sound, ka. Como en la palabra casa, la C como una K, ka, ka. Wak, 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 wak. Muy bien, burbujas. Well done. Bubbles, let's get some bubbles. Mic drop. Entonces, la palabra es Nimixchicawa. Díganlo. Say it. Repeat after me. Nimixchicawa. That's when you are greeting one of your friends, your mom, your dad, one of your relatives, your neighbors. One person. Esto es cuando se saluda a una persona. Miembros de tu familia, tu mamá, tu papá, a tus vecinos, a tus compañeros de clase, a uno, a una, a une. Pero si quieres saludar a tus compañeros de clase, a tus amigos, entonces puedes decir esto también. You can also say this. We're going to add, vamos a agregar la palabra no shishiwime. No shishiwime. No shishiwime. No shishiwime. No shishiwime. No she we me. Y esto significa mis amigues, mis amigos, mis amigas. This means my friends. Ni Mishikawa no shishiwime. Ni mi chi
Ka, wa, no, shi, wi, me. Nimishikawa no shishiwime. Repeat after me. Repitan. Nimishikawa no shishiwime. Nimishikawa no shishiwime. Bubbles. Well done. Muy bien. Let's get some bubbles in. Oh, bubbles are not working. Now we're going to learn how to say my name. There they are, the bubbles. Ahora vamos a aprender cómo se dice mi nombre es o yo me llamo. Yo me llamo. Ne es mi, yo. Ne, ne. Ne, ni motoka. Yo me llamo. My name is. Ne, ni motoka. Ne, ni motoka. Ne, ni, motoka. Repitan, repeat. Ne, ni motoka. Ne, ni, motoka. Ne, ni motoka. Yo me llamo. My name is. So I could say, yo puedo decir, ne, ni motoka qui. Ne, ni motoka qui. Ne, ni motoka qui. Now you try it. You're going to say, ahora traten ustedes, van a decir Neni Motoka y luego su nombre, and then your name. Neni Motoka y luego digan su nombre. Trátenlo. Neni Motoka. Muy bien, you get bubbles. Mic drop. Now we're going to learn I study. Vamos a aprender cómo se dice yo estudio. You're going to learn how to say I study. Neni momashtia. Neni momashtia. Neni momashtia. Repitan. Ne, ni, mo, mash, ti, a. Neni momashtia. I study. Yo estudio. Muy bien. Well done. You get bubbles. Let's get some bubbles out. Or a mic drop. Bubbles. There you go. Neni momashtia. Ahora, now, you study. Tú estudias. ¿Cómo se dice? Este te significa tú. This te means you. Te, te. Te timomashtia. Repitan, repeat after me. Te timomashtia. Te timomashtia. Te timomashtia. Te timomashtia. Muy bien, well done. You get bubbles, burbujas. ¿Quieren burbujas? Mic drop. Ahora, now, ella, él, ella estudia. Now you're going to learn how to say she, he, they study. Ye,
means she, he, or they. Ye significa él, ella o ella. Ye. Ye mumashtia. Ella estudia, él estudia. Ella estudia. Ye mumashtia. Repitan, repeat after me. Ye mumashtia. Ye mumashtia. Muy bien, well done. Ahora vamos a decir, estudiamos mexicano. Now we're going to say we study mexicano, que es el náhuatl de Jalisco. Mexicano, in other words, Jalisco náhuatl, Southern Jalisco náhuatl. Teme, repitan, teme. Teme significa nosotres o nosotras, nosotros. Teme means we, us. Teme, teme. Ok, vamos a aprender cómo se dice estudiamos. We're going to learn how to say we study. Tin, mo, mash, ti, lo. One more time. Ti, mo, mash, ti, lo. Now repitan, repitan. Now repeat after me. Timo mashtilo. Timo mashtilo. Otra vez, again. Timo mashtilo. Now the whole sentence. Ahora toda la oración. Timo mashtilo mexicano. Repitan. Timo mashtilo mexicano. Timo mashtilo mexicano. Timo mashtilo mexicano. Muy bien. Well, ¿cuál? Well, ¿cuál? You get bubbles. Before the numbers, you're gonna get bubbles. Woohoo! Burbujas. Ahora, Tlapohualme. Repitan, Tlapohualme. Tlapohualme. Numbers, números. Se, ome. Ok. Vamos a sacar el marcador. Let's take out the marker. Okay. So we're going to start with 1. Vamos a comenzar con 1. Okay. Se, repitan, repeat after me. Se, ome, yeyi, nawi, macuil. Se, ome, yeyi, nawi, macuil. Ahora del 6 al 10. Now from 6 through 10. Chicuasen, chicuasen. Chicome, chicome, chicuey, chicuey, chicnawi, chicnawi, maslak, maslak, maslak. Again, otra vez. Chicuasen, chicome, chicuey, chicnawi, maslak. Ahora del 1 al 10. Now from 1 through 10.
Se. Se. Ome. Yeyi. Nawi. Macuil. Chicuasen. Chicome. Chicueyi. Chicnawi. Maslak. Maslak. Si ven aquí, right? You see, ma, tiene que ver con la parte del cuerpo mano. No, it has to do with the hand. Well done. Burbujas. ¿Quieren burbujas? Aquí están. Bubbles for you. Well done. Muy bien. Mic drop. Ahora, Timoitasque. Nos vemos. Esto significa nos vemos. Timoitasque. We'll see each other. This means we'll see each other. Timoitasque. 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 Nos vemos. We'll see each other. Well done. Now you know more. You know some Nahuatl, you know some English, you know some Spanish. Ahora pueden, ya aprendieron un poco de Nahuatl, español e inglés. Timoitasque, digan. Timoitasque.